Azul Flawen, Kinin Azdin, la compagnie Toiture Expert. Je vais profiter de l'occasion de remercier ACM, maintenant Youssef, qui nous a permis de Regal Canada, maintenant Razkiwali, à Koutsilia. Donc la fin de semaine, Inch'Allah, on va passer une belle soirée. On n'est pas inquiet pour ça. Inch'Allah, نفرحي مع راه احنا كل صلاة فرحنا وميم طون يدنا. Merci beaucoup pour votre présence. مرحبا يسونار تمورتنا. أزول فلاون ثنميرث أقرا غسايا ثملال ثسادوين ثورو. On remercie ACM Youssef, maintenant Youssef, غادي عرضا la relève de la chanson kabyle, en l'occurrence وعلي رزقي ici il y a ولد موحان. Donc il fallait que je me présente à donc كما خالد خوجة je suis un courtier immobilier sur la grande région de Montréal nous donc parmi j'ai insisté d'ailleurs auprès du Youssef parmi les sponsors parce que j'ai senti comme une responsabilité envers moi-même et envers la Kabylie pour soutenir nos artistes. Actuellement, nos artistes ont besoin de nous. La chanson kabyle est en voie de disparition. Nous encourageons les jeunes qui sont là, la musique nous نحرشون لو كانوا نتعاونوا ونزرا ندير نسدو فهمت دونك دايره كنا دونك اجبي ديروه ثغريا le 22 octobre راه غني لا صال الشاتو اللي مكان ثند لافيش لا ندي تنوزن اللي بينسن روح ضد سواتا سانت زرم باسكو كي انا نروح مره عندنا ساكن الفاميليات بور لي زونكوراجي اثن تاع 5 كوند مره شحال هي تاع 5 كوند الدسم الور نيزيتي با فينير اون فوز اتون Azul Flaounihir, Karim, membre d'ACM. Je tiens à remercier nos sponsors et de Rahnawarna, donc Swatas. نستلم ذا نروح مكونوين سواطاس ثماريا كي نتاعكا avec وعدي سيليا سي دي نو جون طالون غادي تاعكين ثمارا نيكرزن le 22 octobre il a صار le château. Aussi, je tiens à remercier donc Marawi qui est du Sanakang Sangal Soupia qui est pour le plaisir. Aussi à remercier toutes les personnes qui ont participé, qui ont contribué à cet événement de loin et de près.